unonkwenkwezi ufika ndithetha apha ngayo le ntsikizi imi apha phambi kwethu. Tata usinikile izwi lamazwi ale Mbiza okokuba ithe imikhondlwa xa bihleli kuNdlunkulu yagqiba imikhondlwa okokuba makhe kwenziwe le Mbiza isenziwa ngumhlekazi unonkwenkwezi. Uyithiye igama le Mbiza wathi uyabulela kwimikhondlwa kwizihlwele zalapha ekhaya zasemazizini, ukuphathwa kakuhle ngabo akabalibelanga. Uthe Nkosi nangomso. Sithi xa siyithetha ke thina sithi ngokucinga kwakho mhlekazi, kuba le nto ingumntu iba ngumntu ngomvandedwa, akucetyiswanga mntu uzicingele. Ngokwenza ngolu hlobo ngayo le ntsikizi ulikhangile ithamsanqa kundlela zimhlophe, kuba isandla esiphayo sesona sisikelelekileyo. Xa ndizawuhlala phantsi ze kwande kuchume apho ukuthatha khona. Enkosi. Andibulele kodlamini amakhondlo okulala. Noba ke ndifike uthetha kodwa ndiyivile kangesithubeni ayifumana into yoba nonkwenkwezi lo mhlekazi uyabulela. Akho ndingabuyelwayo. Noba unikwa iti uthe Nkosi, so yena ngoku umhlekazi ube nomvandedwa yokuba ayikho oko ndisebenza. Andikababuleli amakhondlo, andikababuleli abantu abadala ezangwevu eziya ezona zinika amandla okusebenza. Ukuyaqonda ke ngoku yokuba hayi makenze ebengalibelanga into ebexilekile. Thina nonkwenkwezi mhlekazi madlamini bomkhondlo bheka phambili, bheka phambili ngale nsizwa uyenzileyo azawongezela ngaphezulu kuba bakuvile into yokuba ngoku abalibela phofu ke ucinge wathi ayikhona kuthiwa ngumvandedwa. Yabona ke ngoku uyabanika inhliziyo yakho ekhululekileyo ngoku azaba seveni kwakho ngoku akongezele ngaphezulu. Ndithi Enkosi mina nonkwenkwezi singahlala nendlu yakho uthi usibiza sikhonya apho sikhiphe semthuzini. Kodwa ke ngabe manje ngusahla kamandi ngoku ngale ntsikizi ngoku zama ngazibini nonkwenkwezi uzwathethi lokuthetha uyenze uthi uba ubheke wathi isandla esiphayo sesikelelekileyo uzwandiselwe apho uthetha khona uthi le nto uyichithile iziphinde ibuyiswe. Kaloku yonke into yenziwa ngemali. Ukhuphe empokothweni wabe ufaka zinzima ezigeyiti kufanele ezikolweni, kodwa uqonda into yoba noko ndinayo umvandedwa ontyayo. Mandithi ndatshintsha nayo abantwana besikolo andiyenze le nto. Andifuna uthetha kakhulu. Ayikhwela inkunzi imazi inkunzi uzofana. Khona inkunzi imazi uzofana. Noba uyabhuda kunjalo. Injalo kakuhle. Ubunje siya Dlamini. Ncane. Uthi mayikhwela inkunzi imazi akukhuphele phaa endumbeni.
nako sisesiphambili usuze ngokuvela ngeleyo eyebhola aqaphuka nje kaloku sicabuka bana berathi usuthi yonke kuba yisikho. Masicamagusheni ke nami ndizophuma ndinishiye. Malibe khona ilizwe elivela kum. Le bhekile le ingxamisekile ngohlobo izanga. Ayikabi ngilambulelo. Bendiuxela. Umbulelo useza. Wona ngohlobo mina ndibawela ngalo. Umbulelo ofanele abantu abadala ngohlobo abandiphe ngalo. Into efana noba kubekho noko igazi eliphalalayo. Kodwa ke ngoku kuqala unyaka omtsha. Oko ndisebenza andimi. Ndanesazela ke ngokwesithi hayi noko mandingabi nguzityele nje ngoba nisitsho. Kona bekumele uba ndenza ngaphezulu ngokohlobo endiphiwe ngalo. Ndandingayazi into yokuba wake watsho omnye utata wathi kwawuthiwa uthwele. Ukubana ngabi nokwenza ngolu hlobo qhuba ngalo kuzawuthiwa uthwele. Ndathi andisabaweli bakhe kuthiwe ndithwele. Ndizama ukuthi ke ngoku elenyaniso leloba kunzima uvuka ekuseni ngoba ndikhe ndangumphangeli nam. Uyothi good morning sir. Ukuze ufumane okulichwebana. Zange ndayicinga into yoba kanti xa ndikhutshwe emsebenzini ndikhutshelwa into yoba ichweba lam ndizolifumana ndihlela apha ekhaya. Ndihlala ndinovalo ndicinga uba izawuvala le tepu ngenye imini. Kodwa hayi noko baquqa bebuyelela ngendlela engummangaliso. Kodwa yona nto ingamandla ke ngaphezu kwentsebenzo ndibulela ukusindisa ukukhuseleka. Iingozi endisinde kuzo zingummangaliso. Le mbiza ngumbulelo ukukhuseleka. Umlingi ungaphezu noba abantu benocinga. Ndiyiqonde ke into yoba inoba nyhani xa kukhula intsebenzo kukhula amandla, xa kukhula amandla nomona uyakhula. Into kunayo sizothetha yonke into ke ngoku siyibhentsise. Kodwa eyona nto ndiyibulelayo ngamandla laa nto ndithi umbulelo wentsebenzo uyeza wona uyawuba nophalazo gazi. Le imbiza ibulela ukukhuseleka. Ndisinde ezintweni ezinzima kakhulu. Yiloo nto ndiye ndanento ethi makhe ndiyibulele. Ngoba ndisinda ngohlobo obonayo into yoba apha bekumele uba andisekho emakini ndiswayile. Kodwa ngomlingo kamdali namanyanga ufumanisa into yoba awazi uba kwenzeke njani. Ngulo mbulelo ke lo. Ndibulela ukukhuselwa ngamanyange, ndibulela ukulwelwa ngamanyange ezintshabeni endizaziyo nendingazaziyo. Itsho le nto. Ndisithi kubo nangamso enkosi enkosi enkosi. Ndize kuni ke bahlali. Ngoba kaloku ungayisila imbiza ingaselwa mntu. Nabo abantu bayakwazi uzithanda. Usile bangayisi. Wena ucinga uba nguwe. Ndibulela kuba kukho abantu inyawo ezingenayo. Uthuli lwenyawo zenu. Uhamba kwenu namzawutshayela. Ndithi thuthu. Amayeza. Kungena abanye abantu. Uyayiva? Zazithakatha ezinyawo. Ukungena kwenu
ngumkhoka otsala abantu. Kama Ithi indlu yegqirha engahanjelwa mntu akho mpilo apho. Ndizama ukuthi ke mandibulele bethunani ngokuthi ningene kwenzela into yoba ikhaya eli lihlale liphila. Ndisithi ke ngaloo mazwi ndizanishiya neerhewu leni. Ndawukhe ndizame phaa kunozala. Ikoyi yeyakhe ayoyam. Ubana ngaba kulaa koyi yakhe noko mhlawumbi noba yinto yophukayo. Kodwa ke ndiyamazi uba unguntamo olukhuni. Uba ndoyisiwe ke. Ndoyisiwe. Uyavuya wena uba usenomama thina sabatye. Heyi hayi fundi. Akho freedom ke xa kukuba. ngoku usahleli phantsi mhlekazi inkokhwezi. Athi indoda endala icele ngoku uba kaloku siphantse sabe secaleni kodwa ke usilungisile. Star alama apha sibizwe apho nonkwekwezi mhlekazi yamazi ke wena unonkwekwezi intsikizile ayenzileyo uthi ikhawulezile yespecial ithi yona xa ithethayo Hamba ndiqwele mna ndinishiye. Mandibulele ke ndizama ukuthi mna ndigqibile. Nawuqhuba ke. Ningaphuma naphandle ngenxa yelanga. Hayi into engenamsebenzi le.